Zomi u le nau i dam tak hiam aw? Zofi Channel pan khatvei hong mawk kik ing ei. Tuni takin ah i biak Pasian a hun pha hong pia kik in ah khatvei holimna nei thei kik dingin ah Pu Nang Lian Thang, Pu Tang Nang Lian Thang tawh khatvei hong ngah kik ing i manin ah nakpi takin a lungdam hi hang. Pu Thang, lungdamdam hiam aw? Dam buang e, Pasian hehpihna tawh. Nang lungdam maw? Kei zong na na hoih ing e, Pasian hehpihna tawh. Kum lui kum thak khawng nuam hiam aw? Nuam mah e, a kumte hong bei toto, i kumte hong tam toto in ah Pasian i hong ciangtan zah ciang leitungah a om dite i om sungin ah i bang hun nuam hun pha khat i ngah theih pen Topa tungah lungdam ko hang e. Hi mah e, Topa in ah hong nuntaksak tan i nuntak sung a manpha i nuntak theih ding mah tawh. Ai ve. A manpha hi. In tuni tak i thu kikup ding nunga na gen khat phawk kik veng in ah Zogam, Zolei, Zomi, i gam i lei i minam cih khat gen via cin. Tua tawh kizom in ah Zogam, Zolei, Zomi cih nang khiatna dan mah tawh nang i a dei ve phone so chet cih khat. Tua khat pen nung in a tawm khat gel gen pian mawlmawl sam cin a hiang, kitel zo tak kei in ah, a kitel zo reuh ding in ah mipi nautang tel ding in ah tua tawm khat nong hilh cian kik thei dia? Oi, hoih mah e tua zong. Hi mah e. Ken bel ka gen sial a i gam i lei i minam cih pen ka bulphuh khat hi a maw. I gam i lei i minam i cih ciang a tua thu pen zai takin gen ni ci leng saupi taka gen ding hi in ah gen toto leng zong a vuicing takin gen toto leng zong hi thei sam in a hiang tu tung bel tawm khat mate, i muh dan tom kim cing danin kikum leng cih tua ut ing. Tuate i gam ka cih ciangin bel tu laitaka i omna, leitung gam tuamtuamte i ciangtanna gam mate. Leitung gam tuamtuamte in gentehna in ah India gam, Kawl gam cih dana hong ciangtan, hong a timat piuhna, recognize na pen tua zong bel i gam mah cih thei in ahi zongin tua pen amah leitung map mate, leitung map i cih te, leitung mipong map sunga a om gam kiciamtehna hi in ah. A hiang tuate sangah a thuk zaw ah hun khat lai-a i gam i lei pen koi banga om in cih pana i pat kul e maw. Tua ciang leitungah gam map pen a kikhelkhel thei hi in ahi zongin ah tangtawnga kipan i om masakna, i pu i pa piankhiatna gam masate pen ei a dinga i gam hi ci in ah a phatantan i lak theihna pen ei gam hi ci in ah tua a gen nuam hi ing in ah. Tua pen a min i gam leuleu i min i phuah, a min a i phuah ciang bel tu laitaka ei a minam Zomi ciang ei Zomite gam pen Zogam mah ei pau a i cih kul a maw. Zogam i cih pen ei Zomi sungah ei pau a i zat ding Zogam mah i cih kul hi in. A hiang in ah leitung ciaptehna tu laitaka ki-ukna tuamtuamte tawh India gam khawng, Bangladesh gam khawng le tua cianga Kawl gam cih khawng le i tuipi gal kai-a gam thumna a paite omna munte cih khawng a, a tuamtuam a om manin ah i gam i cih bel i pu i pa pianna a kituah thei lo gam leitang hi a. Tua ciang i lei i cih pen i khe in a sik, i sik khakna mi gam mi lei te ah leitang tayawen a maw, officially a i neih leitangte, i tu i ta luah theih ding leitangte pen i lei ci in ah ken gen ing in ah. Minam leuleu tak ciangin pen, i minam i cih ciang pen eite pen i vekpi a ei le ei i kiciaptehna pen Zomi hi in, i min pen, i minam min pen Zomi hi ci in ah ken tua a gen den hi zaw ing. Cih tua a gen masa nuam ing maw. Tua le ka neu lai-a kipan, kammal khat a kizang den, siamsin sungah dong kizang in ah, tua kammal bel Pu Hau Go, S.T. Hau Go i zat ci-in kiciamteh in ah maw. Tua pen Zomi in ka suak a, Zomi in ka nungta, Zomi in ka si ding hi cih pen ka neu lai a kipan tua pen ka ciapteh mahmah khat na hi bilbel e maw. Ko hun lai-a khangno khempeuh in Zomi in ka suak a, Zomi in ka nungta, Zomi in ka si ding hi cih pen siamsin sang naupangte bulphuh zatpi khat kammal zong hi ci-in ah phawk kik ing maw. Aw, aw, aw. Tua leh i gam i lei i minam i cih a pen tua definition teng khempeuh pen a kip nadinga a vaihawm pen khatna ei mimal khat, personal ei khat ciat i vaipuak neihna maw. Tua cianga innkuan khat hi leh innkuan khat i vaipuak neihna, a veng le pam makai khat in vaipuak neihna, kipawlna khat, bawng sung khat, beh le phung sung khat a vaipuak neih khopnate. Tua cianga i party organization tuamtuamte pana vaipuak neihnate tungah hih i gam i lei minam program pen, i gam i lei i minam ding i program pen, i gam i lei i minam a dinga agenda te pen vaipuak a kinei tek hi ci a, ken tua bangin ngaihsun ing maw. Tua ciang hih vaipuak leuleu tak cia taiban dan hi na, process in, hih process pen thakhat thu a, nikhat thu a hong tangtung pah hi lo a, tua dan a a kikhin toto hi ci na, ngaihsun ing. Tua ciangin a ei Zomite in i maban dinga i ngaihsut a pen i minam, Zomi minam a kip nading ahi zongin, Zomi lai le paute a kip nading ahi zongin, Zomi Zogam cia ciangtanna leitangte i neih theih nading ahi zongin ah, i minam mahmah leitung bupi ciaptehna Zomi cia a om nadingin ah, a ciang a ciang pan, a mun a mun panin ah, khat tek hi taleh, kipawlna tuamtuam pan hi taleh, vaipuak a nei a, a kisem toto hi ci-in ah ken tua danin ngaihsun ing. Tua hin ei khang tekah, ei hun tekin ah i vaipuakte pen sem toto lehang, tua dena i gen teng khempeuh pen i minam bup, i gam bup, i leitang bup a dinga i main agenda pi maw. Yimanchet, Kawlte pa le yimanchet pandai maw. Tua pi pen tua hi ci-in ah ken ngaihsun ing. Tua cianga tua i ngimna pi a tangtung nadinga, i khangtang thute kaikhawm a, behlap a, document kaikhawm leng, a sem a bawlte a dingin ah i pau dan ding, i thusun dan ding, i dinpih ding, tuate pen document a kip theithei a i hih ding, tua pen i vekpi a minam bupi vaipuak na hi ci-in ah tua danin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah ei sanga uzaw ten, ei sanga uzaw mi masa ten ah amau hong ciaptehsak sunsun, hong makaih sunsun uh, hong lamlah sunsunte eite in kaikhawm a, tua teng pen i maban khangthakte tungah i suat theih nading pen ei mimal khat tek i vaipuak hi ci-in ah tua hong gen masa nuam ing. Tua cianga hih vaipuakpi i a tawpna pen bang tawh kibang ding hiam cih leh, khuaneu khat ah lampi a khaktan suangtum golpi khat om hi ci ahi ve. Tua suangtum in pen khepaina lampi pen hong khak in ah, numei naupangte tua lam pai nading haksa mahmah in, tua pen a pai khempeuh in ah sek tawh sat ei, molhtum tawh sat ei, sikzum tawh sat ei, tua suangpi pen a kitap theihtheih nadinga sat in, a sat kawm khit cianga a lo kuan dingte a lo kuan hun a te paisuak, sangkah dingte le sangkah dingte paisuak, khualzin gamvak dingte le la paisuak cih dan a hi. Ahi hanga tua mun a tun sial a, hih suangpi pen ka sukkhap loh phamawh hi ci-in ah mi khempeuh in vaipuak a nei tek hi maw. Tua mah bangin ah a khang a khangin hih suangpi pen ong pilh semsem a maw, ong khang semsem hi. A yang ni khat ni ciangin naupang no khat pen maw taw, tua suangah pai a sekneu khat tawh, naupang no khat in sekneu khat tawh a sat hun ciangin tua suangpi pen a kitam lian ding a om sai ciang ong kitam kha mai cianga, tua dan ahih ciangin ah khangthakte khang hunah, a bang hunah hih pen ong kitam a i vaipuak khempeuh pen i ma i tun zo ding hiam ci a kithei lo hang, a khang a khang in ah vaipuak Zomi khempeuh in i vaipuak a nei tek hi hang cih ding leh, tua hun cianga gualzawhna dial a khai dingten zong pen ama hang hi cia kiciapteh theih mah bangin i pu i pa tenah ong temsawn te dana ong tawsawn toto a vaipuak ong piak toto na tungin gualzawhna a ngah hi ing cinah tua pen maw taw, ciapteh ding hi ding hi cinah ngaihsun ing. Tua hi maninah ei nuntakna ei khangah bel tua gualzawhna dial a kikhai ding hun bel mu nuam mahmah tek maw. A hiang a tangtung kei zongin ni khat ni teh khangthakte hun ciangin tangtung ding hi cih pen Pasian in zong thupha hong piaksa ih man leitungah minam khata nungta, minam min nei, leitungah gam khat a nei dingah Pasian hong siam minamte hi hang cinah tua pen a kuamah pen i vaipuak neih dingin ka deih dana tua ka gen nopna tua hi maw. Tua ih ciangah tua dingah pen i gam i cihna thu ah pen nidanga zong i kikup zel mah banga kuama ten nai lohna, sawl i sat masakna, sing i phuk masakna, maw taw, inn i lam masakna, tua munte pen i pu i pa gam cia ei theihna cianga pen, tu laitak lianin cileh ei pen Cimnuai le Geltui pana khang cih dana ciamteh hin. Ahi hang pawlkhat mipil tenah Sengam pana piang hiang a ci om ei, Tibet pana piang hiang a ci om ei. Bang bai zongin ah mipil tenah mi zahtak mipil tenah pen Sengam pan i pu i pa generation in Sengam ah tua tan om ngei a ci zong om hi hangin, ahi zongin tu laitakin i vaipuak ding pen Zomi kipawlna tuamtuam tenah support ding, tuate a lunglut ten zong support ding inah mipil misiam khat teitei inah, pi Kawlpau in ci leu saran maw, Mangpau in bangzang le hoi zaw tam maw, paper maw, paper khat pen leitung bupi zahtakna university ahi zong a tuamtuam mun khatah, saran phat puai maw taw, khat ong bawl khe zo leh, zong pen khat teki ahi zong i vekpi a vaipuak neihna khat hi cin ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh mipil pipi, doctor khawng, PhD khawng level ten thugen pen miten a ciamteh ahi mah bangin tua i mipilte i ciaptehna le a gen khat pen khial kha mawk leh minam khempeuh in pen ei pen ong mukhial thei ding, i lampaina khial hang kici thei ding maw, kai ciam maw. Tua pen i khial loh nading inah tua Sengam pan koi ci ciang cia Manglai tawh ahi zong, Kawllai tawh ahi, Zolai tawh ahi zong pen ci mawkmawk le ei gel kikum. Nang bang na mukha ngei hiam ong ci kik bilbel leng maw. Lai kibawl maw. Laibu. Tua pen kei bang inah mukha ngei lian keng. Tua dingin gentehna na Pu Doctor Vum Son At te ciang zong bel ama pen ama document, ama i theih khat, a at hi na, bangci dia i scholar research taktak level ciang pen ei Zomite in pen hi huai ta hi ci man taw. Tua khat pen ka ngaihsut det khat hi maw. Ei kudai in hi zawhna hi lo a, ei pen bel, bangci dia, leisan tang khat, sehnel khat mun a i i pan khak le cihna tawh a gen hi zaw ing maw. Tua hi leh a tua ciang zong bel sau lua in ah, a Cimnuai a Geltui ciang panin zong pen tuni dong pen i nei hiam cih zong pen question khat hi lai maw. Ai leh tua ciang i neih zawh nai kei le zong pen tun beh le phung tek i nei ciang i beh le phung tek a kipan i pu i pa pianna tangthute beek a kuamah peuh in beh le phung, khua le tui tek panin ah ciapteh huai ta hi, a kiptakin koih huai ta hi cih pen ei i khangthak ten ah a gam a lei a minam uh a dingah thu a sun ciang a dingin pen tua in pen man nei ding hi cih tua hi ka gen nop den thu pen maw. Tua hi ciang a kei ciaptehna khat bang ah a min in i lawhlawh sa mang a bangin ah i kei neu lai a ka phut khak ka theih khak i pu masate lak pan a kigente sung pan a, Tedim gam, Mualben gam, tua ei Zogam sung pen nidang lai a pen Kamhau uk le Sukte uk cia uk, gam nih kikhen hang a maw. Tua Kamhau uk le Sukte uk gamte khit tak ciang a i Mangkangte ong tun i sangmangte bangin pen, hi US a sangmang a ciah kikte bang pen ei mite na kimuh ciang nang Kamhau mi maw, Sukte mi maw a kici ngiatngiat lai hin maw. A hiang khangthak ciang ei teng khempeuh pen Zomi ciang Zogam Zolei Zomi sungah kihel teng maw. Tua hiang cia pen i theihna pen kiptosak leng cih pen tu laitaka Zomi khempeuh i vaipuakpui hi maw. Tua hi ciang a tua hun lai in ah, Pu Khan Thuam pen ong khan tohtoh ciang a Mangkua ten sim ci ai ve. Ka cihnopna beh le phung tangthu le mimal tangthu pen a kician taka ken a gen hi lo zaw in tua bel amau, a beh neite a phung neite te ciamtehna hin cin maw. Ken pen hun khata a nungta mi Zomite i a cin paunakte zongin a kiciamteh thu le late tung pana a gen hi ngen maw. Tua ciang a Pu Khan Thuam pen Mangkua in a sim tak ciang Pu Khan Thuam in Mangkuate a do gawp khit ciang a a zawh ciangin ah Zomi tua lai a, Mangkua sungah kihel beh tuamtuamte pen taimang uh ei ve. Tua a taimang teng pen a tai uh ciang amau pen a paikhiate uh ei ciang maw. Tua a paite khiate pen India lamah a pai ciang zuanto uh ei ciang a tuate pen Paitete cin i pu i paten kei zangna ciang a ka thei khak tua dan hi maw. Tua hi ciang a tua hi leh a paikhiate, a Paitete cia a paikhia masate i tenna munte sung pan mun tampi lakah, na theih pawlkhat koi hiam cih ciangin kei zong, Mualbem khawng, Lamzang khawng ah pai ngei in a maw. Lamzang khuakhung tua Tedim, Solkia a cihna mun khawng a pen Lamzang a milui khangluite tenna cina haikung bang pen na om lai a ve ka neu lai a tua. Tua haikungte pen tang tua Mangkuate a taikhiat ma a kisuan tua lai a inn 900 bang pha ci ve. Inn 900 bang pha in a tuate tenna cina hai kisuan khawng pen na om lai maw, kei neu lai a. Tua ciangin a tua lai a kizang, an bel sia khawng, an bel kitam khawng e maw, lei bel kitam khawng om lai e ve maw. Tua hi ciang a bang om hiam cih leh ei miten, a minthang zaw deuh cih leng Thang Ho le Lian Do bang pen a behten a a lu pen amau hoih taka koih cih dan pen za ngei kai ve maw. Tua hi ciang Thang Ho le Lian Do pen naulak beh cih dan hi. Bai, tel pak lo ka cia gen dah nin khial kha leng maw. A yang beh om ai ve maw. Tua beh om in a amau a behten a hoih taka i, bang ia, khuado khawng ciang a zong ma an pia in sathau nilh cih dan a. Tua le tunai deuh a zong Zonet Media sunga ka muh khat bang Mualbem khualai zanga a khua sung tun ve, a khua lai zang pian hi ta, tua sungah pen suang pekpi golpi om in ah, YouTube khawng zong mu ding hi ve uh cin. Tua sungah pen luguh tampi tak om in, naupangte bang tua luguh khawng tua kimawlmawl le lu ci dan maw. Tua hi ciang a ka cih nopna, tua dan a, a bawng tek a luguh khawng a kikemte munte pen tu khangthakte in ah, amau mipil misiamte in ah a research bawl theih nadingin kem siam le hang maw. Tua hi leh i pu i pate i tangthute tuhun ciang AI dan tawh ci leng maw. Kan kik le amau nuntak ziate pen kitel thei ding ahih ciang tuate pen eite in ah kem siam tek ni cih dan khat maw. Tua le i khaw khat, khanlawhna hong pian luat laitak a zong pen bang om hiam cih leh, i pu i pa ngeina teng cin song khawng hi ta leh, tua salu khawng, ngeina khempeuh pen kipai mang in kihal mang zawzen kik in mah tua. Tua dan khawng ahih ciang tuate khawng nung bel tua a om sunsun laite pen i zat nawn kei le zong, a deih khat kiangah donation in maw, Kawlpau in ci a lu maw, donation in piak, a kem thei ten na kem leh tangthu kizop kik nading a man nei kha ding hi cih maw tua. Tuate pen ka ngaihsut det thute sungah kihel maw. Tua le i Lamzang a paitete cia Lamzang a paitote pen in saklam a pen Lamzang khua sat ci ei ve tun. Tu dongin Lamzang om ci ve aw, kei mang bel tung ngei keng in. Lamka lam a, he, Lamka lam a, a Lamzang khua zong la om tua ciang a Lamzang pau ngiat zong om e. Aw. Tua hi a Sia Pum Za Thang te khawng zong. Aw. Lamzang pau, Sia Pum Za Thang tawm bing maw. He, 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 he. Amau pawl bang zong a Lamzang pau ngeungeu ve ve. Aw. Tua le Tedim khua a zong pen, bang e a, i Haicin lui a cih khat zong om in a maw. Tua pawlkhat bangin Haicin te khawng zong tua lam min khawng a kivawh khai tam maw cin a hiang a kician takin bel a gen om kei a kha tam maw cih khawng bel kigen in maw. Ka cih nopna anyhow, tua Sen gam ciang khawng zong bel hoih mai in a maw tua. I Cimnuai Geltui tun pan a kipan i tangthute zong pen ciapteh huai hi cih maw, tua pen i gam tawh kisai maw te. Tua banah a tuate zong bel sau lo lai in a maw. Kei thei ciang khat bang a pen bang om hiam cih leh, Tedim Road cia Kawlpi pan a i pai toh ciang maw, Sing unau khen deuh pan a maw te, Chin Pyi Ne mah Cu Su Ba I a cih signboard ah ka muh ngei ai ve ka neu lai a. Tua Chin Pyi Ne mah Cu Su Ba I cih pen kikhin to in a, thum vei bang kikhin ai ve. Tua na muh masak lai pen 1900 le bangzah kum hi ding? 1960 kim pawl hi ve. 60 kim pawl. 60 kim pawl. Tua pen kikhin toto, kikhin toto, tua tai kua cihna ciang tung ai ve maw. A kuan khin hi ding tua hi leh? Tua pen amah dena i gen nopna, inner policy a cih khat om ai ve maw. Tua inner policy pen ei mite in i theih zawh ding kisam e maw. Amah unwritten policy om ai ve maw tua. Tua unwritten policy sung pan. Lai lo tung a, laibu sunga kigelh lo maw. Kigelh lo. Tua pen i pu i pa in bang gen ngei hiam cih leh, Kawlte le ei Zomite pen gam tuam tek a a om hi hang a cih den uh hi mawk ai ve. A hiang ko neu lai a kipan mahmah Kawlte in a tangthu history ciat curriculum i cihcih, education curriculum sungah history te khong ah pen Anawrahta kumpipa in ah, aina, taingintha khempeuh nuamtaka koih a, Anawrahta hun a Kawl kumpite in ah taingintha khempeuh tawh khangkhawm hi cih dan a hong kihilh mawk ai ciang maw. Ei bel underground pana, a thu tuamtuam pana lai tuamtuam i sin cianga a hih loh lam a kithei hi na. Khangthakte a tamzaw in pen tua dan source information nei lo ten pen a um ding uh hi ta hi ve. Kum 60 bang sawt tam awk hi ciam maw. Tua hi mana i kipawlna tuamtuamte pan hi dante pen ei bang bel lai siam taktak pawl hi lo cia lai siam khat in deih taka at ding ci hanga an nek tui dawn haksa zel ei cia tua ama i a lai at sung tua hi project paper khat ahi sunga ding pen Zomi Innkuan ahi zong Zomi kipawlna tuamtuam pan ahi zong a uk tengin support dingin a mun khat ma koih dingin a paper, research paper a man dong bang support zo le hang pen tampi tak pen phatuam ding hi cih pen mata. I vaipuakte ah tuate zong a kihel hi cih dana ngaihsun kai ve maw. Tua le hite pen gen loh phamawh hun hi ta i cianga maw. Kawl mang thu akpin phiat kici ai ve i neu lai a kiciam. Kawl mang thu akpin phiat a cih ciang pawlkhat in mah akpin phiat cin maw. A khiatna bel Kawl mang kumpi pan thu khat a gel pen maw taw. Lai, lei a a kuih lai a a gel dan hi le akpin ak an a zon cianga a phiatkhiat dan a mate mang ziauziau hi cianga Kawlte pen kilumlet valval den in mate a veka zong muanhuai lo hi cih nai ve. Tua ka cihnopna pen bang hiam cih leh ko ka neu lai ua research ka bawl sunga Mannan Yazawen cihna maw. Mannan Yazawen i cih pen Kawl kumpi ten zong amau a Kawlte i tangthu pen maw taw. A kan kan uh ciah a theih zah teng a kaihkhop uh cianga Mannan Yazawen cin tua sunga a ciapteh pen Mannan Yazawen mahmah zong pen Kawlte pen Mannan Kawl pau in tawh phat hong ngen leng Mannan Yazawen ကို ဆွေးနွေးမယ်ဆိုရင် ဒုတ်ထမ်းဓားထမ်းပြီးမှ ဆွေးနွေးရတယ် ci maw. A khiatna bel i tangthu Kawlten amau tangthu taktak ciapteh dia kan cianga a ciaptehna uh kibang lo ai cianga temtawi aw ciangtawi a a kivat lumzah donga kei a man zaw nang a man kei a kici veve uh ai ve maw. A hiang amau teng a kipumkhatna leuleu ah Kawlten pen Kawlgam bup pen nidang peka ken a uk hi cihna pen kithukhat uh ai ve maw. Tua lungsim pen kimawm zo uh ci mai aw. Tua pen ka neu lai-a Saint Paul kah lai-a ka sangkahpih khat om inah tua pa pen Thawng cin maw. Thawng inah a Kawl min bel Ting U ai ve. Tua Ting U inah a pa pen Data Okra Colonel Kim Ngin e. Mawngthaw Lilan ah a om lai ua kei hawh zel e Ting U kianga ka hawh inah tua pen a ken a sia a gen lo inah thu dan a ka gen na. Ama Colonel Kim Ngin in Kawlte pen kumpi zanei a hong ukte hi taleh lamgei a a vak Kawlte hi taleh a ngaihsutna uh a kibang ai ve ci mawk ai ve. Tua a cihnopna in pen a sia a gen hi lo in maw. Kawlte peuhmah inah ei taingintate pen secondary mate ဒုတိယတန်းစား နိုင်ငံသား hong ciamteh uh. Tua a tuikhawh pen tun damdam a lai khawng mang khawng a om ciang kihel pan hi na. Amah Kawl Yazawen i cih pen bang Kawlte tangthu i cih pen hih ပထမ မြန်မာနိုင်ငံတော် cia First Burmese Empire cia Anawrahta era ma a pen ပြိုကမ်းရန်တက် cia maw. Om ngei a cih bang tua cia ပြိုခေတ် cih khawng tua tampi om ai ve maw. Tua i cianga ei pen ei a mual mite le taingintate in research a bawl ding i bawl ding pen ong amau authority nei a cia amau ong khamtan uh e maw. Tua cia amau a theih masakte uh pen amau a tua kituak kei le zong omit uh e maw. Omit i cih ciang bel telsiam ni cin bang ci dia a tuamtuam zanga omit uh e ve maw. Tua i cianga bang om hiam cih leh SB Kham Cin Zan Bum a cih khat om ai ve ka u tanau lam. Amah Mandalay a khang in. Aman pen research ama thu a bawl ngei ina. Tua a kan kawikawi ciang tua Monywa Chindwin ne khempeuh ah tangtawng a Zomite phaya, Zomite khua khong tampi tak ka neu lai a thei om, a ciapteh om ahi ve. Ahi a amah zong ei dan mah a lai khong mang khong mang ta mai lo dia. Tua dan khong zong om ka ci nopna maw. Om ngei hi ka ci nopna. Tua hi cianga a om ngeite banah tua hi lamah leh pai kik le hang bang om hiam cih leh, tua dana i gamgi pen hong kikhin toto pen 88 kum cianga maw, khit ciang, Chin State bupa om, မြေစာရင်း ဦးစီးဌာန khempeuh ah, tanglai Mangkangte hun lai-ah မြေပုံ စာရွက်စာတမ်း khempeuh om nawn lo ahi ve. Tua pen 88 khit ciang, tua bang i cih ciangah pen tun ei zong hih bangah i gen ngam hi na. မြေပုံ မြေစာရင်း ဦးစီးဌာန te kheng kha mot lut leng nong amau ဝန်ထမ်း ten a thuak dia i cia pen maw. Tuate pen official a va dot va thei hi lo in maw. A hiang research bawl in a hih leng pen tanglai-a Mangkangte hun lai-a မြေပုံ စာရင်း khempeuh om nawn lo ahi ve. Mangkang kumpi na kem dia. Thei khang maw tua bel. Tua le i a Mangkang kumpi pen ama hi world map a zong, world map history ci hi pan online pan en leng mate. Kawlgam မြေပုံ ci khong, Cambodia မြေပုံ ci khong pen tuate a bel en leng tampi tak kithei a hiang tuate pen detail hi lo e maw. Ei a detail bel Kawlpi le Tedim kikal နယ်နိမိတ် koi teng hiam ci te pawl bel ei a dia thupi zaw hi ve maw. Tua i cianga tuate khong pen khangthakten i theih ding kisam maw. Tua le i တော်လှန်ရေး ကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌ pa, General Ne Win i amah zi hau sim tham in a, a zi khat ahi Doctor Daw Nini Myint a ci om ahi ve maw. Doctor Daw Nini Myint pen PhD hi in a, History Department a a sem ahi ve. Mipil mahmah khat hi in. Yangon University. Tua pen Khamtung ah a pai, amah bel zin kawikawi ah amah research kong bawl lunglut ah a pai lai ah Zogam ah Mangkangte hun lai pek a kipan a kikem record te tampi tak amah a research bawl nadingin la hi ci-in ah kithei ngei ahi ve maw. Tua pen ken koi pan a thei kha bilbel ka hiam cih leh, Zangkong ah ko kiang ah hong tung thei zel pen Pu Tuan Khua Kham a ci om ahi ve. Pu Tuan Khua Kham bel amah mi lui hi in thu le la zong tampi thei e maw. Amah hong gen ngiat ahi ve. Maubomte. Maubomte. Pu Tuan Khua Kham hong gen a ka thei hi in maw. Tua dan khong i ci hang a, i pu zong pen hong nunta nawn lo in a hiang a tu a ta ding a zong a hoih lo ahi ding zong ut keng in a hiang ama i gen pen minam itna tawh a gen hi ci-in ah i ciaptehsak ding kisam maw. In ah tua dan khong ahi ciangin ah ei i Zomi sunga i gam i lei i minam a dinga i sepnop thu tampi maw. Tuate ah tua pen i minam vai, i gam vai i genna hi ci maw. Tua le a conclusion a bang om hiam cih leh i 74 kum a i constitution kilaih dinga kumpite in ah inquiry bawlsak ahi ve. Tua lai-a a gawngsawngpi pa pen Kawlten bel a mapi a koih uh pen Colonel Deng Ratan ahi ve, Kachinte. Colonel Deng Ratan kici-in a, okay, a man kei le bel khial khan ci, Deng kei ciaptehna Deng Ratan ahi ve. Colonel Deng Ratan pen ဥက္ကဋ္ဌ ahi ve tua pen. Tua in ah i တိုင်းနဲ့ ပြည်နယ် state and division tuamtuam ah pai e maw. Khamtung zong pai kha e maw, tua khat. Tua cianga tua hun lai mah zong tua Lawmkip Khualian ten a gen zel mah uh, Pu Lian Uk te pawl in ah ချင်းလူငယ်များ အကြံပေးချက် ci a maw. Sa dan a lai tawh zong kituak in maw, tua dan hi. Tua pen Tedim ah sanginnpi ah meeting ang kisap cianga tua lai-ah mipite a kikaihkhopna ah Pu Hau Za Lian in ah bang gen hiam cih leh, ko i Chin Pyine pen constitution a thak ciangin ah Zomi pyine nei ne tatmat pei ba ci ai. Zomi state in ong ciaptehsak un cia. Amah ludu sandah cia a kigensak hi lel in ah maw, amah. I lungkim nading ang gensak in amah a nop teng a tui lel in maw tua i teisak. A iang tua lai in Pu Hau Za Lian in Zomi pyine ong tatmatsak un cia gen in. Tua lai ah U Hang Cin Hau te, kote pen Zopuan tua kangte silin ko mah a thaukhan lakah pa kai ve maw. Ka cihnopna a Zomi deih lakah zong pen a ciang a ciang pan om veve sam hi cih zong i theih ding kisam e. A iang a Zomi lian pen on paper tuni dong Zomi pyine cih om kha lo e maw. Tua le Zomi party hong kiphuat cianga Zomi party sung pana zong party i yuikaupuai i motto sungah Chin pyine a sa Zomi pyine tatmat ye cina. Tua khat agenda khat a koih ciang kei bangin tua banga i koih mawk pen piang lo ding hi, bang hiam cih leh myone kua sungah a dangte zong om lai ei ciangin nilan dang tawh zong i zon ding kisam hi cia gen ngei kai ve. Tua lai bel lawmten bel kei bang bel ong zadah pian un a hiang kei ka cihnopna party ZNC te hi ta leh ZCD te hi ta leh tua ong om thak mate ZNP te hi ta leh ai kei leh a kua a kua in mate i gam pen Zogam cia i gengen pen tayawin in Chin pyine phot in a maw. A hiang tayawin a Chin pyine a hiang in tayawin in a officially in a ko pen Chin pyine sangin ai kei leh ko ka gam uh pen Zomi state Zomi pyine in ong tatmatsak un cina lai a phah officially a lai a phah pen tuni dong mu nai lo kai ve. Tun tua i ciang a i gen tek ma ina ken kuama argument a kah hi lo ina maw. I mipiten zong lungmuan a neih ma makai party tuamtuamte hi leh pilna nei makai tuamtuamte hi leh kumpi tunga lai pha a i nget leh tua ni tua kha in lai ka tena mate matpungtin nambat tua zah tawh ong ciaptehsak a mate process pen tua ciang tung hi cih khat pen i khangthakte a dingin ah nusia thei le hang tua i leh i Zomi min ong pal semsem, ong pal semsem tam, i Zomi dial i khai thei semsem tam maw. Ei teng pen bel tua lamdunga ong khaktan suangpi a tamzaw a khen a tamzaw a sukham i hi hang ei thatang bei a i sih dong pen i zawh nai kei leh naupang khat in ciangkang neu khat tawh sek neu khat tawh sata a kitap dong ding ciang pen kah lei a phahsak a khangthak ta dinga lampi officially taka a ciang a ciang panin ah i khunsak theih ding pen i gam i lei i minam a dinga vaipuak a nei tek hi hang cih ka ngaihsutna tua teng hi leh Mangpi. Zak no peuhmah ei, zak no peuhmah ei. In tua sung panin a tawm kong dong thei dia. Nai dot thei hi. Tua sung panin a dena Zomi pyine ong cihsak un cih thu a na sung Pu Hau Za Lian ci ve cin maw? Pu Hau Za Lian tangthu pen kei bang zong za ngei mialmial hi na. Ama thu a bulbal zong tel khol lo. Amah koi ci dan bang ci dan ciang cih khat nong gen beh thei dia. Aw, aw. Tua mun a pen dena kong genna pen tu hun lai dan a video record khong bang khong kinei hi lo ai ciang a, a mit a a mu kha a thei lai tengin tua ni tua kha in tua siwei mattan a, a siwei a gen hi cin tua siwei zong mattan a kiten lo mel kithei lo ai ve maw. Gentehna in ah, Daw Aung San Suu Kyi Tedim ah hong pai cianga, Pu Cin Sian Thang in ah thu a gen nop cianga, a phu hi saka ma pio ne thaing ci mawk ahih cianga maw, bangmah kitang thei lo. Ahi hanga a man pen, Pu Cin Sian Thang te pen, Daw Aung San Suu Kyi inn ah a pai lai a, ahi na, a kamciam a piak ngiat a, Tedim District pen hong pia ning a cih pen Pu Sian in ah mipi mai-ah, ahi na, tua lai-a nong ci hi lo hiam a ci nuam hi mawk ahih ciang, lawmnu'n thei a cia pau khuan pia nawn lo e maw. Ahi na leh. Tua khit cianga bang om hiam cih leh, Tedim District ngah nadingin lai kiten toto in ah Wunzichopa kiang tung ci-in, ahi na leh. Wunzichopa kiang tung in ah Wunzichopa in pen piak ding, Wunzichop maw? Pine Wunzichop, a min in ci leh, Chief Minister. Pu Lian Luai khut sungah min ah, Pu Lian Luai in ah, ahi na, tua bangin ci in ah, bang ci dia, district piak dingin kilawm nai lo hi ci in ah, hmachiat at hi ci ahi ve maw. Tua pen ei mite ci ahi ve. Tua banga a ci a mu i om leh ahi zong mate, naingan hi tama a sit i hih leh maw, tua bangin at hi ci-in media suaksak mawk leng hi lo diam? Kuaman suaksak tuan lo e maw. Kamdawn vive maw. Kamdawn zong cih theih hi lo in, ahi hang i zakna bel kam tasin a kiza i ci a dawn mah cih di lo. Tua hi ciang, tua ka cih nopna, Pu Hau Za Lian in tua bangin gen cih pen ken ka mit a ka mu a, ka bil a ka zak ahi hang maw taw. Record om lo ahih ciangin, ni khat ni ciang kamdawn zong kici kha mai leh ven cin maw. Ahi hang hong kici hang mate, ka cih nopna, kei a mu, kei a gen khat in gen hi veng e maw. Tua leh district piak dingin kilawm nai lo hi ci a, a mu kua hiam? Ahi na. Tua a kisam ahi ve maw taw. I khang tangthu thei a. Ka cih nopna pen tua thu khat hi na. Pu Hau Za Lian thu pen nong dotna ah kong gen ciang bang om hiam cih leh, i Zomite i gal, Mangkangte i dona tawlan hi a maw. SIA ci om ahi ve. SIA pen nam nih a om ahi ve. Sizin Independent Army a ci om ahi ve. Tua le Sukte Independent Army a ci om ahi ve. Ahi hang, tua gel pen a nih a tamai nguen ahi ve. Ahi hang ei lamten pen record hoih taka at lo i cia maw. Tua SIA a makai sungah tua Menzi Pu Tok Thong Cin Thangte, Pu Hau Za Liante maw. Ka gen nopna, i lawhkhialh le pen bang hiam cih leh, i lawhkhak lo om thei cia tuate pen hong maisak un ci hong gen nop maw. Kei pen a theng cian hi lo, ka phawk teng a gen ziau pak ing e. Khatvei nia, Zomi National Library vai ka genna sungah zong pen amah Pu Cin Sian Thang bek hi lo hi cia kong gen ka, a makai maw. Tua lak panin ah i tua Tedim a Tungzangte Sydney pa e, kuai pakai, tuma zani nong ka theih lai tun mangngilh pakin. Sydney pa bang pen amah Tedim a Sydney hong sem ahih cianga, amah bang zong dausiau a hong api khat, Tun Za Kam. Sydney Tun Za Kam maw. Te khong a kihel ahi ve ci dan maw. Tua hi in ah, Pu Hau Za Lian pen amah tua Mangkangte do lai a le Japante do lai a pen minam a dia makai ngei khat hi maw. Tua ciangin ah i thugentehna i gen dan a Pu Song Thiau le Pu Hau Za Lian pen a gam a khua tui a dia a sep tuang mah bang a personal a kimuhdahna a nei lo a bang ci dan sanpiah maw. I it theih nading khat le khat kimudah lo ding a hiang thu le la deihtak a kigen ding cih dan a khangthak ta ding a etteh huai Pu Song Theu le Pu Hau Za Lian hi cih kong gen maw. Tua hi na amah pen Parliament hun tak cianga amah Phasabala party ah a mat sem e. Phasabala party ah MP semin tua pana nainganyi semsemin tawlanyi ong kah cianga a leitang teng, ama leitang pen gawtbawlna a kiteng ai ve. Tua kiteng ina, tua a kiteng pen party unit ai ve. Tedim party ni unit zum pen ama leitang a kitengsak ai ve. Oh, hi ngiau maw. Ai ngiau ve. A hiang ama pen nainganyi tama pita mahmah i ca thuak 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 ina, a tawpna party kawngsi cih pen ama i party a nemi pana member, party member ti sau, si yong organize toto ina maw. A tawpna ama a inn le a lo a tengsaka ama parliament a mat khat pen party kawngsi huna pen party wen khat suak kik ina mute. Pitu taya du ci ciang dong a pen nainganyi a awng min veve maw kai mi pa. Le lut kik ziau maw lawmpa. Ci a le luk ci ciang a lawmte pau le dalan khong bawma ci khong a pha hi lo ina. Nainganyi ya. Nainganyi lana dik taka lut kik vet. Tua nainganyi lana lut kik ci ca ama nainganyi pen ne da lo e maw. Tua ciang a ama i tapeh ci mai leng maw. Ama tawh, ama khang a kithuahpih pen Pu Thawng Khan Mang maw. Pu Thawng Khan Mang hi na. Pu Thawng Khan Mang mang pen Kawlgam bup ken bel tua ka cih nopna i Masala party a thau khan hi lo kai ve. Kei bang a tai khan a sem pawl hin. A hiang i muh ding a pen Pu Thawng Khan Mang bangin pen party unit hun a pen tam li bang pen a sem zo, Kawlgam bup a party unit okra tam li a sem zo pen tam lo e. Tua za amau nainganyi bang ya cuai wa maw. Tua ciang a data party ten a amau mi khat a guan nop pen a che khan party te i thukimna om lo cia a kan kuat ngam za dong a Tedim ah maw. Bang ci dia party sung i lut le mate, party te i paidan ci te politician taktak hi ka ci nom nai. A kician tam mong. Kician mai. Ama a khua bel om ding ci leng maw, bang khua background. Amau bel bang ci dia Tedim a ten zawh sawt in amau pen Heilei le Suangzang nemi teng amau gam suak ve maw. Ai ve, ai ve. Zang no pe, zang no pe. Manpha ei, tuni tak i thu kikupna. Personal favor le personal attack pek ma a gen hi lo in, thu paidan pek a gen hi cih pen a za ngaiten ong thei siam un maw. Hi mai, hi mai. Thu le lai gen ciang bala mimal mah tawh gente nai gen kile tawh kitel lo ai cia maw. Hi mai hang a thu pai zia a tangpi a genna hi zo ve maw. Ai ve. Nuam mahmah ngei le Pu Thang. Kei zong nuam sem ing ei. Topan thupha ong pia hen o. Amen. Ong en a za ngaite khempeuh tua zong nakpi tak lungdam ei. Lungdam ei. Like le subscribe ong na piaksak lai bo le.